kiliŋo le ye a tinna i ye a banta State House. I ye a mooloo la yilifinkaa ɲininkaa. Moo miŋ sacrifice wo bee, bii niŋ a je a bayita wo kuwo la, i ko yilifin kuwo la. A be siila Ala bulu. A ye samba kiitoo la, a ye kiitoo wuli. Tooɲaa moo saba le, komi m bee ŋa a loŋ jaŋ, niŋ m be nuŋ mansakundaa to, ko Ala de moolu maa loŋ. Bari niŋ a ye luwaa le karaŋ, ka tee luwaa le karaŋ. Adama Barrow si luwaa loŋ ɲaa wo ɲaa, a maŋ ɲiŋ sii. A luwaa si karaŋ ɲaa wo ɲaa, a maŋ ɲiŋ sii. Wo député te député kuwo la le. Minnu ye a loŋ ko niŋ i taata jee, i ka sii le. Simple le la pour ka a safee, i la moolu la sulakoo miŋ i buka a ke noo. Bari ka taa siiriŋ jee le, ka a bee ke siinoo le. So, ntelu ŋa député miŋ soto bii, ŋa Ala tentu le. Niŋ karaŋo loŋ, wo buŋo loŋ. Niŋ a londoo loŋ fanaŋ, londoo buŋo loŋ. Niŋ a luwaa loŋ, luwaa fanaŋ buŋo loŋ. Tuma doo, Alamaa ye i deemaa, miŋ mu sawati, Alamaa la wo. Amiin. N na diyaamoo siyaata, komi ŋa a fo ɲaameŋ, aniŋ kuu doo le benta. Kante, n be kontoŋ na baake, i niŋ i la moolu, n si domandi, n si domandi. Miŋ ye beŋo hellandi. Saba domandi, n be diyaamu. Miŋ ye beŋo hellandi domandi, n lafita wo le fo la. Ŋa samba le soto nuŋ jaŋ, wo le ye a tinna. Kono de niŋ saatee, UDP ko kay, ɲiŋ sabati jaŋ. A ka munta m be wo système le kono, wo le ye a tinna kuwo lafita domandi. Bari m be a laamandi la, tuma doo, miŋ maŋ meŋ UDP kono, wo le ka UDP kono, bari moo ka UDP kono, ye a loŋ, juma loŋ kewaaniŋ ko. Janna kuwo ka Ala deemaa, ali taa sii, ali ye laa, ali ye sii. A kana fele moo soto. Kewaaniŋ be ɲaa wo le bii, wasalaam. Yoo, banna i la beŋ kiliŋ ɲiŋ yaata. Hani saayiŋ m be diyaamulaalu kumandi la, m bi naa miŋ kumandi la, ate loŋ Banna Daaboo ti, a bi naa diyaamu la Kerewan na ciyamaanoo tooyaa la. Bayiri ŋa ciyamaanoo, ŋa a loŋ ko a buloo be mutariŋ. A be daa wo daa, hakiloo bee bi jaŋ. Bari a maŋ tara maabeeriŋ noo, woto Banna Dahaba, i si naa i niŋ moolu ye naa kacaa musoolu la karoo la. Banna futa naa i ye naa kumoo niŋ i diŋo joloŋ. Wi Kante, wi Kante, wi Kante, wi Kante, wi Kante. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, tentoo be n daa Mansoo ye. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, tentoo be n daa Mansoo ye. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, tentoo be n daa Mansoo ye. M be ali bee kontoŋ na, naanaalu, m be ali bee kontoŋ na. Kerewaali, alifaalu, m be ali tentendiroo. N kuu kiliŋ ɲoo, wo le faŋo je jaŋ. Ɲiŋ Fatu Jawara mu ali ɲaa be a la siiriŋ teŋ, niŋ ate le ka sinkiroo talaa ɲoo ti, maŋ ka sikoo talaa ɲoo ti. Ɲiŋ Fatu Jawara, Ilimaani Dawula musoo. Ntolu bee le dendiŋ bitaŋ musu kiliŋolu la. Aja Bibi Fati. N be Dipa Kunda, biriŋ n naata jaŋ futuwo la, n niŋ ɲiŋ ne ka ɲoo faliŋ sinkiroo. Fatu Jawara muŋ be siiriŋ. Tuluŋ niŋ jaloo, moo bee ye Fatu Jawara loŋ wo le. Fatu Jawara. Nte maŋ ke UDP luŋ taa ti de. Nte mu UDP 100% le ti, biriŋ West niŋ North a te fayoo. N be UDP. Niŋ n maŋ UDP fo muŋ ye, wo te UDP fo la, nte maŋ naa ye. Ntelu bitaŋ musoo, Bibi Fati. Niŋ i be duŋ na a la suwo kono UDP time, i niŋ deni ka duŋ jee muŋ maŋ ke UDP ti, a ka i bayi le, a maŋ malu moo la wo. Niŋ fariyaa loŋ, Fatu Jawara si a sembentuyandi, niŋ tooɲaa loŋ, a si a sembentuyandi. Fo Fatu Jawara ɲolu la koridaa banta, Yaraŋ Bambe sawunta, nte Banna fanaŋ sawunta. N bota jee. Wo maŋ a tinna n maŋ tara UDP. Niŋ i ko ɲaani, i ka ɲaani suŋo le maa. Ntelu ɲaaninkoolu buka taa kooma de, n ka taa ɲaato le de. Ɲaani ye kaŋ kiliŋyaa le loŋ. A maŋ meŋ bota Kuntiŋ Doobo. N taata Alkuraani karaŋo la Kuntiŋ, taata fo Doobo. Biriŋ n futata, n fulaŋo doroŋ niŋ wolu le ka sapi ɲoo kaŋ, i be miŋ ko n de ko. Nte nene te bo la UDP. Hani moo bee bota UDP, Banna Dahaba wo te bo la UDP. Hani nte Banna niŋ n faata n be laariŋ, niŋ i maŋ UDP laa n na kaburoo kaŋ, n te tiliŋ na. Wo to ali si a loŋ ko Banna Dahaba, UDP niŋ wo yeloo le jahaseeta. A te bo la noo jee. Nte keleta UDP ye le. N sonkata UDP ye. N kuntaata UDP ye. N maŋ sila kuu la UDP kuwo to. Feŋ kiliŋ party wo party to, niŋ i ko n ye ko n lafita i taa ɲiŋ party kaari to, n ka a fo i ye le ko iyo. I ye a loŋ iyo buka kuu tiɲaa. Bari muŋ be i kono, niŋ Ala lafita a la, a maŋ sooneyaa wo la. N ɲanta te bo la UDP. N be muŋ karafa la n baadiŋ musoolu ye, kana a fo i daata ko n be UDP le, a ye a tara a maŋ futa i jusoo kono. Ɲiŋ Demba, ɲiŋ muŋ be siiriŋ teŋ, Mohamed Kante muŋ be siiriŋ teŋ. Musoolu la Mohamed le. Musoolu le ka moo ke moo ti. Musoolu le ka moo ke kuu ti. Niŋ musoolu pareeta i ye i too siti. Ɲiŋ Demba muŋ felenti teŋ ti. Ɲiŋ election muŋ tambita naa juruyi ɲiŋ Lamin de ɲiŋ dulaalu bee to le fo n futata bii yaŋo. Wo to foroo felenti. Muŋ ye a bula i ye foroo le bula. Muŋ ye a muta i ye foroo le muta. A kiliŋ teŋ de. Moo fula lemu. Kiliŋ doo le. A ye a la foroyaa saŋ jayaa la. N be a fo la le, ali ko nte daameŋ fo la faŋo jee maa. N be a maa la le. Kante, i te a subu, i te a muru Kerewaali musoolu to. Kerewaali musoolu, i bee be Kante le kuŋ. Moo feŋ wo feŋ mu UDP kanuntoo ti, hani UDP ye kinkinta le la ntolu ye, n be bula la wo le nooma. Ntolu ŋa ite le je Kante. N si a fo ŋa Kante maa le, Mama Lamin Kante Madina, Mama konotoo le. N baabaa Bari konotoo le. Wo to ŋa Kante maa le. I ko numudiŋ foroo muŋ maŋ maa tanoo, wo loŋ Kante ti. Kante, i te a subu, i te a muru ba Kerewaali. Bari n be muŋ fo la ali ye musoolu, ntelu musoolu, n be muŋ fo la ali ye. Niŋ i ko i mu UDP ti, UDP nooma. Kuu fula buka tara ŋaniyoo kono de, kuu kiliŋ ne ka tara ŋaniyoo kono. Kuu fula muŋ ka a muta ŋaniyoo kono, moo bee ye a loŋ. Nte Banna, ŋa luwaasoo ke Ali Tuure ye le Dipa Kunda. APRC 100% ye a kompinoo le. N duŋ te jee luŋ meŋ na moo bee ka a fo le ko n te sibiti niŋ dimaasi ke la jee. N ko muŋ dali ye le ko ɲoo te be yelema la. N ko ye hani. N te yelema la. Luŋ meŋ na ŋa UDP tiisaatoo duŋ a la suwo kono, a ko n ye ke i be miŋ kaŋ, n be UDP le. A maŋ niŋ n na hadamadiŋyaa tiɲaa de. N naa ye APRC, Banna ye UDP. A ye sii n na bundaa la, a ye a la denkiloo laa. N fanaŋ ŋa sii n na bundaa la, ŋa n na denkiloo laa. A maŋ murundi kooma de. Moolu ka a fo n ye, i ye moo ɲiniŋ ɲiŋ koridaa muŋ to, i te sii la jee, n ko i ye muŋ ne, i ko n ye ko Yaay Kompini baa le. N naa ye a la oso biyolu bondi naŋ KMC. A A ko n ye bari i te a ke noo la kobeerelaŋ ti, i be a duŋ na le. N ko a ye way, kobeerelaŋ kuwo le be n na. Ŋa tanduŋ Lower Dahaba la OSBU kono. Ŋa naa sii n na bundaa la. Niŋ a ye moolu naata OSBU taa la, i ko a ye way, ite la ɲiŋ moo duŋ, a ko n koriita a la. A ko n koriita ɲiŋ na le. Siidi Jawara, ntelu demaalu le ka motoo wulindi n ka taa. Singul Ɲaasi la karte, ŋa n siŋ boŋ doo, nte Banna ye n kuwo soo jee le. Singul Ɲaasi diŋo la ŋa n siŋ boŋ doo. I ye nte Banna Dahaba kuwo soo jee le, pos. Ntelu le ka ke moto foloo ti minnu ka futa mitiŋ dulaa to. Lebe fayi n na wolu dandari la. I ko, musoolu ka sii ali kono. Niŋ Alifa ɲolu, Alifa Silla ɲolu. I ko niŋ a ye ke Alifa Silla ti fo aniŋ Siidi Jawara, atelu le motoo kono musu kenseŋ ne ka tara jee. I ko ye saayaa koolaa. Baluwo le. Niŋ muŋ faata a ti naa la. Bari Senjala hari saayiŋ niŋ n futata jee, n be a fo la jamfaalu jigin i ye. Niŋ moo naata le keloo ke jee, bari a diyaata ntelu la, niŋ n na UDP tiisaatoo n bi taa kaŋ bunduŋ mitiŋo la. Ye ŋa taa ti jee luŋ na wo luŋo, ye a daa wo luŋo la. Niŋ ntelu bi taa wo luŋo la, hari saayiŋ i ka a fo n ye jamfaalu jigin. Musoo, niŋ a ko a te muŋ ke la, a te a ke la, bari niŋ a ko a be muŋ ke la, a ka a ke. Ali ŋa n too siti. Ntelu musoolu le ka taa marisee to. Ntelu musoolu le be faa kaŋ diŋolu ye. Ntelu musoolu, ntelu le ɲanta wuli la ŋa n too siti. Ŋa Gambia bondi dirikoo kono. Ŋa bitikoo sari, ntelu la bitikoo ka taa biroo to. Biroo keta jee, UDP biroo, kere waati bee ɲininkaa. Bari biriŋ ŋa a sarisee, wuli 300, saa hani wuli 300 faŋo. Niŋ ŋa a samba, m buka hani naani moo to. Feŋ te koleyaa. Jumaa le maŋ Gambia la bataa daa je? Waayi, wuroo, moo te foloo. Laabuŋ na janoo, a buka fo daboo kooma. Wolu faŋolu bee be a fo kaŋ ŋaw, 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 ŋaw. Wallahi, i be sii la le. Diyaamu laa be siyaariŋ, wati ŋa a loo jaŋ. Niŋ n ko m be a bee fo la, UDP. Ntelu la jaar jaar muŋ bee ke. Saayiŋ UDP wo jaar jaar foto. Wala ka a fo Yusupha Jawu ye ko duŋ ka a kaŋ fayi sabari. Woto musoolu le faa la daameŋ, kewolu ko mu ne batu. Bari niŋ boroo siita, kewolu le ka a leŋ kenema. Musoolu ye buloo noo, bari musu bee ka a ke kee la. Musoo faalu ye too noo, too noo UDP. Ko niŋ n faata luŋ meŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Ala niŋ baara, Ala baraka. Woto saayiŋ ne ŋa a miira UDP keolu, ali ŋa kuroo wura ŋa a dii musoolu la, musoolu ye a duŋ. Moolu ye muru, keolu ye muru ko musoolu ye tambi. N laata i la ɲiŋ kumoolu la. Bari tiya gaasoo niŋ a ko paw. Bee ke n kuŋ ke dulaa ɲini de. Saayiŋ i la diyaamoo beteyaata, diyaamoo ɲiiɲaata. UDP mu bukoo le ti meŋ ye a loŋ ko ka karaŋ noo. Luŋ wo luŋ moolu le ka karaŋ UDP kono, saayiŋ m be diyaamulaa meŋ kumandi la. Ate le mu ali la fondinkee musoolu la diyaamulaa ti. Sadio Dabo, i si ne niŋ i ye diyaamu fondinkee musoolu tooyaa la. Bari m maŋ a fo i naa teŋ neŋ weliweloo la jaŋ, n ko i ne i naa diyaamu. Assalamu alaikum, Kombo Kerewan, ŋa ali bee kontoŋ, ali too la doroŋ, aniŋ ali kontoŋ. Moo wo moo ye i la tayimoo bula naŋ jee, ye i la haajoo tiɲaa, i ko ka naa maadii ɲiŋ beŋo to, ŋa i tentu, ŋa i jayi. M be n na candidate o kontoŋ na miŋ ye a loŋ ko ate le mu Busumbala constituency la candidate o ti, miŋ keta Mohamed Kante ti. Mohamed, ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi, niŋ i la executive members olu bee. Abi Bangura, ŋa i kontoŋ, ka m be n na Kerewan executive olu bee kontoŋ na, Khadija Fa, ɲolu naata Tunkara, ɲolu faŋo la boss Fatou Njie. Ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Yoo, bii n na diyaamoo maŋ taa jamfa la baake, but Kerewan musoolu, m be karafoo sika la m be a dii la ali la, m be Mohamed Kante karafa la, m be a sika la m be a dii la, m be a la karafoo dii la ali la. Because niŋ i ye a je n ko ŋa Mohamed la karafoo sika ŋa a dii Kerewan musoolu la, niŋ musoolu niŋ i denta saafaa la, saa buka wuli de. Woto Mohamed Kante, m be a fo la i ye ko, niŋ i ye a je Seeku Bajaju keta Seeku Bajaju ti, niŋ i ye a je Seeku Bajaju bii a be a sisoo konkoŋ na parliament kono, i I ye a je bii, miŋ diyaata a ye parliament, a be a fo la, a maŋ a fo Gambia musoolu ko. Wo to Gambia musoolu, ŋa a fo i ye, i ye bambu. Aduŋ Mandinkoolu ko niŋ saŋo ye bambu, konkoo buka i sinaŋ. Wo to Mohamed Kante Teeti le sinoo, m be a fo la i ye ko ɲinaŋ saŋo mu taa le ti. Gambia musoolu, m be diyaamu la ali ye de. Nte mu dindiŋ baa le ti politikoo kono, bari politikoo ate maŋ dindiŋyaa loŋ, a maŋ keebaayaa loŋ. Nte kundiŋo miŋ ka diyaamu teŋ, nte ko ŋa n dahaa kati le faŋo le, m be n na voters card kati la le. Bari biriŋ UDP ye candidate o bondi, miŋ keta Modou Sabally ti, Mandinkoolu ko niŋ i jututa janfaa la, i ye a siti ɲaa la le. Sabally taata IEC, i ko i ye a la nomination o ɲiŋ, i ye a reject le. Ntolu ko i ko ntolu mu kafu baa le ti, niŋ n si baŋ nuŋ i ye Faamuta n kamma waatoo miŋ na dondiŋ banta. Bari ntolu ka faa ɲaamiŋ, n ka wuluu wo le ɲaama. Wo to UDP nkoolu naata Mohamed Kante fintindi. Biriŋ i ye Mohamed Kante fintindi, n ko Mohamed ko n be bula le i nooma. Niŋ i wulita suutoo n niŋ i be wuli la, niŋ i wulita tiloo n niŋ i be wuli la. Wo to Mohamed Kante, m be a je la le ko ŋa n kuŋo niŋ n kaŋo kuntu ɲoo bala. Bari n siiloo i be a gaɲee la le, niŋ Ala sonta. Ɲiŋ bankoo be koleyaa miŋ na hani bii, hani bii diŋolu bee ye a loŋ ne bankoo be koleyaa miŋ kono. Bii niŋ i ye feŋo saŋ 5 dollars, saama niŋ i taata i ye a daaɲaa ke, i ka a fo i ye ne 20 dollars. Wo to fo ntelu be faa la ɲiŋ bankoo le kono baŋ for next 5 years baŋ? Because ŋa a je le ko Adama niŋ a la tereŋ kafoo ye n suuɲaa le, because ɲiŋ karte fewo keta n tara koyoo le ti. Ŋa a dookuu le, fo ŋa a gaɲee, bari i ye semboo laa jee, bari m be a yitandi la Adama la aniŋ a la tereŋ kafoo moolu ko semboo maŋ ke ntolu taa ti, semboo mu Ala le taa ti. A bankoo, ŋa ntolu faŋo ko karte fewo maŋ daa wo la, m baadiŋ musoolu, aniŋ Kombo Kerewan kewolu niŋ musoolu bee. Député karte fewo, n si a fo wo le kummaayaata presidential election o ti. Because niŋ UDP la député siyaata parliament, niŋ n na député siyaata parliament, niŋ i be a push la waati wo waati, ɲiŋ doŋo te kuu noo la ntolu ma. Bari niŋ n ko n kamfaata le, n ɲoorita le, n sabata le, n siita, n te karte fayi la. Wo to ŋa n dahaa, i ka batiyaa miŋ na faa fo, wo to a be faa la le ŋa dahaa. Ɲiŋ keebaalu ye a kata le de, sanji 25, i be a push la, i be i buutee la, i be i faa la, i neema naa fo ko bii n muruta kooma la, n kamfaata le. Wo to ntolu sanji 3 de maŋ ko n bataata le. Wo to n maŋ bataa de, Mohamed Kante, m be a je la le ko ite ye gaɲee ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa politikoo talaa, n ko ŋa politikoo talaa le, ŋa n dahaa politikoo la, bari biriŋ n loota, m be n kuŋo siti la tikoo la. M be duŋ na n ɲoŋ musoolu kaŋ. M be i la poster yaayiŋ na Kombo Kerewan. Niŋ miŋ ko m maŋ Mohamed Kante loŋ, n ka a fo i ye ne ko ali nataaloo fele, bari ŋa a bondi. Wo to m baadiŋ Kerewaninkoolu, ɲinaŋ Mohamed Kante le boxoo ti. Wo to Kerewani fondinkewolu, m be diyaamu kaŋ atolu le tooyaa la. M be diyaamu kaŋ Kerewani fondinkewolu le tooyaa, Mohamed la boxoo felenti. Ali ŋa fiiti ŋa taa karte fayi n na députéwolu ye. Niŋ n na députéwolu maŋ siyaa parliament, wo be ke la m bulu masiiba baa le ti. Nte duŋ jahannaba dimbaa la, ŋa Seeku Bajaju je, a ye ɲiŋ Busumbala la constituency mara. La kanoo kamma, i ka naa ɲinaŋ ntolu la, ntolu bataata le. Youthsolu bataata, fo n na alifaalu bataata. I bataata, silaŋ fo doolu be daameŋ, i relax ko i ye dahaa politikoo la. Wo to ntolu fondinkewolu m be a push la fo ŋa a dani kuwo dandulaa. Wo to Mohamed Kante, i ka naa ɲinaŋ ntolu la, ntolu be daameŋ, bataata le, m dofta le, billahi wallahi. Gambia jaŋ kuwolu niŋ i ye i laa bii, i ye suutoo siinoo, saamoo niŋ i ye i laa, i ka kibaari kutoo le moyi miŋ ye a loŋ ko kumoo be siyaariŋ, miŋ ye a loŋ ko kuwolu mu. Ite ke waatoo ye Kerewankoolu niŋ i ye a je ɲiŋ trackoo play, n lafita ali liimaandiyaa la kuu kiliŋ ne la. M bari niŋ n bota diyaamu kaŋ jaŋ, diyaamu be fo la baŋ n faŋo sumuyaata. Sadio diyaamoo noo daameŋ a ye n jaahali. La illallah. Bari Kerewan, i ko rimboo moyi woo, ali a fo le rimboo moyi woo. Mohamed Kante la karte kesoo, m bee laata ko i be win na le Mohamed. Inshallah Rabbi. Kerewan, ali ye a ke le, ali ye a duŋ poodoo juwo to. Ɲiŋ Bemba Tuure miŋ ali ka a je siiriŋ, Ala taa koolaa. Kerewan, ali la kati kuwo le m Bemba sindi. Wo to Kerewan, niŋ i ye a je bii n naata ali la jaŋ, ɲiŋ ɲoŋ tumoo ɲanta a tara m bota jaŋ, bari n te bo noo la jaŋ, bayiri jaŋ mu yaa le ti. Wo to saayiŋ m be miŋ ke la, m be n na honorable councilor baa, n na député kotoo ɲiŋ, bayiri janniŋ bii ate mu n na député ti. M be a kumandi la, a si naa niŋ moolu naa kacaa. A ye kumoo neediŋo joloŋ, bayiri niŋ m Bemba diyaamuta daa wo daa, m bee ka a loŋ ko kumoo neediŋo ka fo. Wo to m Bemba, niŋ i naa rimboo moyi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M b'a fo alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Yoo, n na diyaamoo siyaata baake, n niŋ kundiŋolu domandiŋ. Diyaamulaalu ye miŋ fo jaŋ, i ye a baŋ ne. Foloo foloo m be high table kontoŋ na. Miŋ keta Mohamed Kante ti, n na aspiring candidate, UDP candidate, independent candidate, ate le ɲiŋ ti, Mohamed Kante. Ali buloo kosi. So on the 9, niŋ Ala sonta, m be a samba la interview to. Yoo, n na colleague miŋ keta Hadi Bankura ti, a fanaŋ bi jaŋ. Aniŋ n na chairmanolu bee, miŋ be Lamin Ward jaŋ, m be ali bee kontoŋ na, n te moo bee too fo la noo. Ka taa Busumbala la alifaalu, aniŋ i la bureau officersolu miŋ bee bi jaŋ, m be ali bee kontoŋ na. Niŋ a be dookuwo la sanji 12, ɲiŋ dookuwo T-shirt printing. Aniŋ ka taa Fat Jawara, musoo karoo, m be a kontoŋ na, Joolaa, ate loŋ, alitolu ma, UDP la musoolu miŋ be Busumbala constituency. Niŋ i ko Busumbala constituency, wo loŋ saatee 11 ti. Ate le marata UDP la musoolu bee, ate le la chairman loŋ, wo loŋ Joolaa Baaji ti, pour ali ye a loŋ wo ɲaama. Yoo, ate fanaŋ naata jaŋ, aniŋ Jimbo, Jimbo, wo le marata nte la wardoo la youth coordinator la. Musoolu la karoo la, wo loŋ Jimbo, wo fanaŋ bi jaŋ, aniŋ miŋ be a bala, wo loŋ Sonko, Mariama Sonko, wo fanaŋ Yundum la karoo, Banjul karoo la, ate fanaŋ marata musoolu la. N na alifaa bi jaŋ miŋ keta Fadera ti, aniŋ Ba Kamara, i bee bi jaŋ aniŋ meeroolu. Jamaa jamaa moolu bee bi jaŋ aniŋ n na fondinkee fanaŋ miŋ marata a bee la West Coast. Haa, miŋ keta, ok, ok, miŋ keta Sadio ti, Dabo, a fanaŋ maabeeta jaŋ. A la maabee jaŋ, kuwolu le be naasi, fekeriŋ, leteriŋ banoo de, n lafita a ye kumoo doo fo jaŋ, because kuma le keta a daa miŋ ye a loŋ ka fondinkeelu so semboo la ka a jiibee n na country be bankoo miŋ kono. Ali ye a understand. Ok. Yoo, n na diyaamoo be siyaa, n na diyaamoo be ke la miŋ ti wo loŋ ko, boxoo fele jaŋ, a be looriŋ. Boxoo ɲiŋ, pour a naata le, pour ali be carte, niŋ ali be carte fayi la, ali be taa fayi la ɲiŋ kono, because ɲiŋ boxoo le be n gaɲendi la. Niŋ ali maŋ boxoo bondi ɲoo to, wo n lafita miŋ na a te soto la. So saayiŋ cream yellow aniŋ black, wo le bi jaŋ. Mohamed Kante, wo le a la koolaa ɲiŋ ti. Yoo, wo le a la koolaa ɲiŋ ti, aniŋ a nataaloo. Aniŋ ali sonta nataaloo niŋ ɲiŋ boxoo la koolaa, m be a bee tandi la le. Ka a tandi a la ka a je ko on the 9, ali ye taa fayi, a be ke la suukaroo kono de. Bari ali ye taa fayi ɲiŋ boxoo kono, fayi faa tep, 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 tep. Yoo, aniŋ fanaŋ n na yaamaroo bi taa miŋ na doo, ali ali la carte, ali ali la carte guard, carte le be a tinna winoo ye ke. Wo carte niŋ a filita, fo i taa replace. M maŋ a fo replace noo be ke la fo a te ke la. Bari ali la carte, ŋa a loŋ ko doolu i ka n call ka a fo i la carte filita le. Anduŋ, wo maŋ ɲaŋ na ke la. Ali ali la carte jiibee, kabi niŋ a bota jaŋ, ali ye a jiibee, fo a be pareeriŋ ne fo a te pareeriŋ. Because carte fayoo maŋ jamfa saayiŋ koteŋ. Yoo, kumandoo fanaŋ bi jee, wo loŋ ko. Ok, good news. Moo fula ye a fo jaŋ, ŋa miŋ fo tentiŋ. Wo la ko niŋ Ala sonta, moo wo moo la carte filita, teneŋ luŋ, teneŋ miŋ ka naa, i be a commence la, i bi taa la Brikama. Brikama mu too loŋ, lopitaani baa ɲaatiluŋ maafaŋo la. Niŋ i ye moo wo moo ɲininkaa IEC la rek, i bi taa la dalasi 100, i ka a replace wo la, niŋ a filita. Pour a bee ye a kalamuta. Moo wo moo fanaŋ ye koleyaa kuwo soto jaŋ maafaŋo la, Lamin Ward, a samba ne ɲaŋ na, niŋ a keta ɲaa wo ɲaa, i be maarii bee taa soto la. Ali ye a kalamuta. Because nte buka lafi diyaamoo ke kuu doolu la. Miŋ important, miŋ be winning, nte ka wo le diyaamoo. Wo le kummaayaata. Miŋ be winning la, nte ka wo le ke. Ali ye a understand? Because carte kolo ɲiŋ. Carte, a be soto ɲaamiŋ, n ɲanta wo le ke la. Aniŋ fanaŋ moo wo moo naata jaŋ, ɲiŋ Mohamed la kuwo, ali a sindi la. Because moo doolu maŋ naa noo jaŋ. Ali ye a fo i ye ko UDP candidate soro Mohamed Kante, independent candidate. On the 9, ite ye a fayi. Lonta le bari moo doolu maŋ kibaaroo soto. Ali ye a fo i ye. Yoo, niŋ wo bota jee, bari feŋ miŋ keta, a maŋ ko suuɲaaroo keta. Suuɲaaroo keta le, a kana to back. Anduŋ député carte fayoo important president ti. Pour ŋa a fo ali ye. Because Mohamed, aniŋ ntelu le ɲanta dookuwo ke la. Niŋ i la député kendeyaata, counciloo ka ali dookuwo ke noo le. Anduŋ, ɲiŋ moo kendeyaariŋo ti. Moo kendeyaariŋo le ɲiŋ ti. Niŋ i si dookuwo ke noo le, Ala te kuu wo kuu la, a be soto la niŋ Ala sonta, niŋ i naata i be ɲoo la, a be dookuwo samba la naŋ. So, ŋa a loŋ wo important ta, ali ye moo ke jee miŋ ye a loŋ ko a si ali haki, a si ali la bataa daa loŋ, a si ali la hamendaa loŋ, aniŋ miŋ kummaata a ye a loŋ. So, wo kummaata baa baake. Anduŋ, saayiŋ a be ɲaamiŋ, m bi taa daaraŋ kaŋ, kumoo siyaata, m maŋ saayaa baake, n lafita kuma doo fo la jaŋ, m maŋ a fo noo. Bari, always, a ka a fo le ŋa tara microphone o dii a la. Bari kumoo be n bulu, n lafita miŋ fo la le pour a fere, bari a te ke la noo. M bi taa daaraŋ kaŋ fanaŋ. Ko bii la, house to house. Ali lamoyi m be miŋ fo la le. House to house, ɲiŋ moolu be a kaŋ ne. Niŋ ali bota jaŋ, executive o miŋ bi jaŋ, musu kafu kee, ali duŋ buŋolu kono. Ali ye nataaloolu waafi jee, ka Mohamed waafi jee. A kummaata le de. A kummaata le, ɲiŋ be a kaŋ ne de. I ka duŋ suu wo suu le kono. Suu wo suu kono ali duŋ jee. Hani minnu ye a loŋ ko ali ye a loŋ ali maŋ tara kuu kiliŋ, niŋ a diyaamuta i bi naa la, ali te i noo kaŋ. M be kartee noo kaŋ. Ali kana sii. Ali kana sii Dukare, ali duŋ house to house. Please. Ok, n na diyaamoo m be a daŋ na jaŋ, m be moo bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ala baraka. I ye a loŋ, m be Ba Jallow le dendi la ali ye, wo le ka n desi la doo la ko, bari ko kansuloo ɲanta diyaamu la, niŋ ite ko i ye diyaamu le jaŋ, m be saafoo sali la jaŋ. Mandinkoolu ko liiroo sutiyaata toŋo la. M bi naa miŋ kumandi la bii, m be too kutoo fo la Kerewan jaloo koto jaŋ. M meeta toolu moyi la le. M meeta depiteelu toolu moyi la. Ŋa moolu toolu moyi. Bari ntolu la depitee miŋ be a kumandi la jaŋ, m be a kumandi la too kutoo la jaŋ, wo too Dukare Busumbala constituency, ali m bee niŋ wo too ye taa. Moo kana a fo a ye ko te Mohamed Kante. Moo kana a fo a ye Kante. Wo too mu muŋ ne ti, Kerewaninkoolu? Kerewaninkoolu, wo too mu muŋ ne ti? Ali maŋ wo too loŋ? Kerewan foota i la prize la. Prize be laariŋ ali, ali foota. Niŋ ŋa a too fo Kerewan, ali be muŋ ne dii la? Haa? Moo? Karte kesoo. Karte kesoo. Wo taa too kutoo mu muŋ ne ti? Baabaa la barista. Bari niŋ i ko looya, looya fanaŋ ye toolu le soto. Ŋa baabaa la komandoo je le. Ŋa baabaa la musuyaa kombinoo je. Ŋa baabaa la feŋo je. Saayiŋ n futata tumoo miŋ to, wo lemu baabaa la barista. Baabaa la barista. Woto saayiŋ m be miŋ ke la, i ko politikoo mu moo ti, bari n ka taa kontoŋ wo la jaŋ ne, bari janniŋ barista ka wuli, Kerewankoolu, wallahi niŋ ali kontaanita bii loŋ m be a loŋ na. Niŋ ali kontaanita bii loŋ m be a loŋ na barista. Kerewankoolu, ali abaraka. Tooɲaa, tooɲaa, Kerewan ye first time meeting o la. Saayiŋ Honorable Barrister, i si naa i niŋ moolu naa kacaa. Miŋ mu kumoo neediŋo ti, i si naa a fo moolu ye. Bari diyaamoo kono miŋ be a fo ko niŋ i ye a je i maŋ dookuwo ke noo, depitee le ɲanta i maakoyi la. Puru m be m baayaa la siloo dookuu ka taa area council ka a fo i ye ko ali n so beroo la. N kana n na tundoo beroo le bondi jee puru siloo la dookuu, bari niŋ i ye a je a maŋ a ke noo, depitee miŋ ɲanta a sementiyaa la, ntolu maŋ depitee soto. Woto denkindaa, waatoo siita. ka a fo député kotoo ye ko Sekouba Jarju Jipo.